Sut alla i dy ddeffro di, dwed? A, dwi'n gwybod, mi gosa i dy drwyn di. Helo, Dilys, sut? Mae'n amser codi! O na, dim byd yn tacio. O, helo 'na! Dwi'n trio deffro Dilys Draenog o chi, ond mae hi'n cysgu'n drwm. Dilys Draenog! Deffro! O, be ar wyneb y ddaear 'di'r holl sŵn yma? Chi 'di deffro Huwcyn a minna. Mae llawer iawn rhy gynnar i ddeffro. Dilys? Wyt ti'n 'y nghlywed i? O, dyna ni. O'r diwedd. Wel, Dilys, nes di fwynhau dy gwsg, dwed? O, mi faswn i'n mwynhau fy nghwsg taswn i'n 'i gael o. O, be sy'n bod arnat ti, Gareth? O, mae'n amser i bawb ddeffro! O, mae'r gwanwyn wedi dod! A mi ofynnodd Dilys Draenog i mi deffro hi pan ddeuai'r gwanwyn, a heddiw, wel, mae'r gwanwyn wedi cyrraedd! O, be, Dilys? O ie, mae raid ni gofio deffro Dewi. O drycha! Dacw fo, Dewi, mae o wedi codi o dy flaen di! Hei, Dewi, ges di gwsg braf drwy'r gaeaf te? Do? O be? O, mae'n braf deffro ar ôl bod yn cysgu drwy'r gaea. Cysgu drwy'r gaea, Medi? Ie. Cysgu trwy'r nos, ti'n feddwl, siŵr? O, naci siŵr, Gareth. Da ni'n dau'n cysgu drwy'r nos, yden, ond ma' 'na anifeiliaid bach sy'n cysgu, ynde, drwy'r dydd, a thrwy'r nos, ar hyd y gaeaf hir, a phan ddaw'r gwanwyn, wel, ma' nhw'n deffro. Sut ddeud Huwcyn? O ie, yy Medi, sut ma' nhw'n gwybod bod y ba- yy bod y gwanwyn 'di cyrraedd ta? O ma'n hawdd, tydi, ti'n gwybod ma'r adar yn canu, ma'r blode'n tyfu, ma'r anifeiliaid bach i gyd yn deffro. Wel, gen Dilys a finne gân, wyt ti eisiau chlywed hi? O'r gorau te. Na fo te. Mae blode yn y caeau, mae dail gwyrdd ar y coed, mae'r adar bach yn canu llon mor felys ag erioed. Medi? Ie? Beth yw Curamina ganu efo chi hefyd? Of course, newch honna te. Mae'r blodau yn y caeau, mae dail gwyrdd ar y coed, mae'r adar bach yn canu'n llon mor felys ag erioed. Hei Gareth, mae gynna i waith heddiw i ti a Huwcyn. Oes? Oes. Chwilio am gynffonnau wyn bach i roi mewn pot. Iawn? Hei hwyl wan, da ni'n dwy am fynd am brecwast. Chwilio am gynffonnau wyn bach i roid mewn pot? Am be mae'n sôn ddo, Huwcyn? He? Cynffona ŵyn bach. Be ti'n ddeud? Ia, ia, dwi'n gwybod ma' ar y fferm ma'r ŵyn bach, dwi'n gwybod hynny, ond yym, fedran ni'm gofyn iddyn nhw am eu cynffona, na fedran? Be ti'n ddeud? Ia, sa'n well i ni fynd i chwilio. O'r gorau ta, ni gyfeiriad y fferm ta, ia? Ti dona ta. Reit. Cynffona ŵyn bach. Reit, drycha pwy sy'n fan hyn. Meical Mwnci. Yym, Meical, ga i ofyn cwestiwn i ti? Wel, mae Medi wedi gofyn i Huwcyn a minna fynd i chwilio am gynffonna ŵyn bach i roid mewn pot, ti'n gweld. Be ti'n ddeud? Ia, 'na chdi, dyna ddeudodd Huwcyn, ar y fferm ma'r ŵyn, ond yym, fedran ni'm gofyn iddyn nhw am 'u cynffonna chwaith, na fedran? Be ti'n ddeud? Pam na awn ni i ofyn i Gwydion? Hei, syniad da, Meical. Be ti'n feddwl, Huwcyn, Ani? Ti ddod 'ma ta. Ni chwilio am Gwydion. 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 Ah! Helo, Gwydion. Ia, dwi'n dwi, dwi gwybod um, bod ti'n hoffi cysgu yn ystod y dydd, ynde? Ond um, mae gen Huwcyn yn mynd â gwestiwn i ti. Wel, mae Medi wedi gofyn i ni fynd i chwilio am gynffonna ŵyn bach, ti'n gweld. Ia, ia. Be? Pam na... pam na dawn ni at y fferm? Achos yn fan'na ma'r ŵyn. O'r gorau ta, Gwydion. Huwci, ma' Gwydion 'di gwylltio efo ni rŵan. Iawn, Gwydion, ma'n ddrwg iawn gynnon ni dy boeni di. O'r gorau ta. Hwyl! Ble ma' Caradog te, Crwbi? O, yn y blwch wrth y goeden. O, wela i, yn fan'na mae o 'di bod yn cysgu dros y gaea. Wel, tybed ydi o 'di clywed ni'n sôn am y gwanwyn? Yndi, dwi'n meddwl ei fod o, Crwbi, tyd draw efo fi. Dwi'n meddwl fod Caradog wedi deffro'n barod ysti, ydi wir? Helo, Caradog. Wel, bore da. Sut wyt ti, dwed? Be ti'n ddeud? Wyt ti bron â llwgu? Wel, Caradog, dwi ddim yn synnu. Dwi'n siŵr bod ti eisiau bwyd yn ofnadwy ar ôl bod yn cysgu mor hir. Ond paid â phoeni, mae gynna i frechdan wyt yn y fasged yn fan hyn. Dyma ti. Be, Crwbi? O, diar, nac di, dydi Caradog ddim yn hoffi brechdan wy, ydi o? Pam te? O, wela i, letys a bresych ydi hoff fwyd pob crwban. Wel, mae'n ddrwg gynna i Caradog, ond sgwn i ble ga i afael ar letys a bresych. Be, Crwbi? Mae 'na fresych yn fan hyn. O, wela i. Wel, dyma ti te, Caradog. Mwynha di dy frecwast. Clyw, honey. Mmm, bresych. O, diar. Di darn 'na yn rhy fawr, tybed. Gawn ni drio darn llai, ie? Tyd yma. Tyd, tyd, tyd at Medi wan. Tyd, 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 tyd. Tyd, tyd, tyd. Na ti. Isio bwyd. Isio bresych, ie? Mmm. Cynffonna ŵyn bach ddudodd Medi ynde? Wst ti be Huwcyn, dwi ddim callach wyddost ti. Ddim o gwbl. Hei Huwcyn, glywi di'r sŵn 'na? Ia chdi, sŵn gwichian! Helo! Shh, Medi. Hei, be di'r sŵn 'na? Ww, ydi olwyn beic Huwcyn angen olew tybed? Nag di siŵr. Wel, swn gwichian glywa i, yn debyg iawn i Olwyn heb gael olew de. Ia, ia, dwi'n gwybod bod o'n swnio'n debyg i Olwyn, ond... Na, dwi'n meddwl mai rhyw fath o anifail sy'n gwneud y sŵn yna, wyddost ti. Anifail? Mm. Yn gwichian? Ia, ia. O, dwi'm yn gwybod. Wyt ti'n gwybod, Dilys? O, ie, ma'n siŵr, wyt ti'n iawn. Gareth, ma'n rhaid bod 'na lygod yn rhywle, yn does? Na, dwi'm yn meddwl bod 'na lygod yma, wyddost ti. Na, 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 nid olwyn ydi o, a dwi'm yn meddwl mai llygod ydi o chwaith. Hei, drychwch! O, cywion bach, Huwcyn! O, dyna oedd yn gwneud y sŵn, ynde? O, cywion bach eisiau bwyd. O, dydyn nhw'n dlws, Dilys. Ydyn. Be? O, fedri di'm eu gweld nhw? O, Gareth, nei di estyn y nyth lawr i Dilys gael ei weld o'n iawn? O, na, alla i'm gwneud hynny, Dilys. Dwyt ti'm i fod i gyffwrdd mewn nyth efo adar bach yno yn yno fo wyddost ti, neu mi fydd y fam yn digio a ddaw hi ddim yn ôl i roid bwyd i'r cywion bach wedyn. Ei, dyna ti, Dilys. Drycha di'n ofalus rŵan, ond cofia, paid â chyffwrdd y cywion bach. Huwcyn! Dacw nhw! Tyd o 'na. Dacw nhw? Tyd o 'na. Be mae o'n siarad rŵan, dwch? Mae'n well i fi mynd i weld, dwi'n meddwl, a hwyl fawr i chi, gywion bach. Fydd 'ych mam chi nôl cyn bo hir efo bwyd i chi. Owain, Wel, mae gin Huwcyn a minna gwestiwn rhyfedd iawn i ofyn i ti, deud y gwir. Ia, Medi sydd wedi gofyn i ni fynd i chwilio am gynffonna ŵyn bach i roi mewn pot, ti'n gweld. Ac, yym, wel, da ni 'di dod yma i, yym, wel, i ofyn i chi am eich cynffonna chi. Wel, wel, i benthyg nhw, falla. Helo! O, o, helo, Medi. Yy, faint ohonyn nhw ti'n meddwl fyddan ni angen? Faint o beth, Gareth? Wel, y gynffonna ŵyn bach, ynde, achos da ni 'di dod i'r ffarm i ofyn i'r ŵyn am eu cynffonna, ti'n gweld. Gareth! O! Ond nid cynffonna ŵyn bach go iawn o'n i'n feddwl, siŵr. Wel, be felly? Wel, blodyn de. Cynffone ŵyn bach ydi enw'r blode 'ma. O, ie. Ma' nhw'n felyn, a o'n nhw'n edrych yn debyg iawn i gynffone ŵyn bach. Ah. Ac os wyt ti'n eu hysgwyd nhw, ma' 'na baith yn disgyn ohonyn nhw. Ah, wela i. Wel, wel, os weli di, drycha di ar rhain. Dyma 'di cynffone ŵyn bach, wyt ti'n gweld? Drycha, Huwcyn. Ma' nhw'n tyfu ar frige'r goeden yn y gwanwyn, Huwcyn. Be' ti ddeud? O, ti'n iawn. Mae lawer iawn o bethau'n digwydd yn ystod y gwanwyn, yn does? Bob dim yn deffro ac yn tyfu, ynde? Mae'r gwanwyn yn deffro, Yn deffro, yn deffro, mae'r blode bach yn tyfu ym mhobman yn y fro. Mae'r draenog yn deffro. A mestyn a deffro. Mae'r crwban yn deffro. Rôl cysgu'n drwm mor hir. Mae'r ŵyn bach yn neidio, yn prancio a neidio. Mae'r adar bach yn canu, mae'r gwanwyn wedi dod. Hwyl. Hwyl fawr i chi. Pan meddylia Huw ti'n mynd gofyn i Owain am ei gynffon o. Ia, dach chi'n sobor gyda chi'ch dau.